Ungabusaya emancemeni akathando, usibona sopha kangaka sivuza igazi limele. Ngoba sijola nabantu abanganeliseki esithi sithandana nabo babe behamba beyocela uthando kwabanye. Sijola nabantu abasacabanga ngemuva labo ekubeni sebethandana nathi. Bafika nezinhliziyo ezingapholanga. Sijola nabantu abasiqhathanisa nabantu babangani babo ngokungafuni ukuqonda ukuthi amandla kawalingani. Baba nempakamo bangafuni ukuvuma amaphutha lokho kusenza thina hlale sixolisa noma singonaka. Sijola nabantu abasakholela ukuthi intombi ishelwa ngamanga noma sebebona ukuthi lamanga akayona silimaza. Abantu abasathi bachitha isikhathi ngathi uma bebuzwa ngathi. Abantu abasilanda ngethunzi selozilahla kunina ngoba banamahloni ngathi. Sijola nabantu abangasithande sithi sithandana nabo sibe sinovalo lokuthi ngelinye ilanga boshiya bahambe bawuthanda abanye. Abantu abasibhanqa nabathakathi abasifakela izidaputapa siboneke izimpilo zethu zingasahlangani. Sijola nogobela mbumbulu abangenandaba nokuvusa imizi yasemakithi into abazi ukuhlanganisa imizi. Abantu abangogombela kwesaba abanqamela ukuthi kulamba bethu abazali ukuze bona bathenga ubulivi. Abantu abathanda kakhulu imali okwadlula thina kancane kancane sikhokha intela uthando labo liyarentela. Amagundana alume phephethe bathi besishoshozela ngamagama ngapha basethe. Sijola nabantu abenza amaphutha ngethemba lokuthi bayakwazi ukuxolisa. Mengaboni ukuthi lokho umdlandla wokuthanda kuyawuphelisa. Ungabusaya emancebeni akathando, usibona sopha kangaka sivuza igazi silimele. Lasukuma labuza uthando ukuthi kanti emhlabeni akasekho yini ongisekayo njengoba ngibona abanye sebelinyazwa izinto ezilungisekayo. Nina uthando lanihlula ngisho nilele ngakho ngivumeleni-ke nginihlulele. Abanye babula uvila bokusukuma othandweni oselafelwa imizwa. Seluya mkhumbula lo wamphula inhliziyo izolo begqokisa ijazi lokufundela ukuphila ngaphandle kobuhlungu wamzwisa bona. Kwangamele inasukuma ahamba othandweni inhliziyo yakhe mayisihleli ngeqheze elilodwa. Athi omunye emhlongo mina ngilinyaza ukuthanda imali esikhundleni somnikazi wayo. Nkondlo ngilinde sambisane nami ngifuna ukuyoshumayela emgcwabeni wenhliziyo yafe egameni lesithembu esingakhishelwanga zinkomo. Lithi uthando mina mhlongo ngingenaphi nina manijolela ukulalana nemali noma ngiguqe nginikhulekise ngithi mani ngalimali. Ngathi thando mina nginacala ngaphandle kwelokuphikisana mhla ngithi ngazishayela inkanuko engivalele ekhoneni. Ongcono thanda sikhulekele laba abanebhadi lokujola nabantu abadlalayo. Ngoba khona abafuna ukufela othandweni ngisho sebekhondiswe zonke izimpawu zokuthi abafunwa. Uthi wawazi nje ukuthi uba isitha somuntu owamtshela ukuthi udlisiwe bedlisiwe emlomeni. Hayi ngoba ngishoda ngamatha khona amanye ngiwagcinela ukufela iqiniso. Athi omunye emhlongo mina udumisana ngimthanda inkinga amakhedama sesijolela ukulala sidlile. Abanye sibagcinela ukufeza inhloso zethu ngamandla abe ekugcineni isiqede sibashiye.